Lu nanya apa sih, Bim? Nanya kan gua bilang lu temen gua. Lu belum tahu, lu belum tahu. Ini RT gua. RT. Cuman budeng. Oh, dulu temen waktu di madrasah, ya ya. Waktu itu kita nyelang mangga dulu. Lah, ya. Lu jangan bilang-bilangin. Iya, yang dulu kan. Ah, dulu. Yang dulu udah jual itu. Yang dulu. Yang nama Pak Hasan kan? Namanya? Saya nyari teman. Saya ini orang sini dulu di sini. Cuman udah 20 tahun ninggalin kampung. Saya nyari teman saya waktu masih kecil segini, namanya Mali. Cuman fotokopi KTP-nya hilang. Ada semua udah jadi. Nah ini udah lengkap semua tuh. Tuh. Dari kan semuanya ada berapa? Ada 340 meter apa? Itu kan? Saya kagak nyari ginian, temen saya namanya Mali. Mali katanya kerja di kelurahan sini, Kelurahan Mengek. Ah, ya sebenarnya begini, mengenai persoalan ahli warisnya semua udah setuju. Tapi dia kan begitu orang tuanya meninggal, ya. Orang tua Mali meninggal. Innalillahi. Jadi itu mau dibagi-bagi tanah, tanah nggak menyukupi, namanya dikit. Jadi mau dijual, jadi uangnya mau dibagi-bagiin. Jadi teman saya, Mali, itu bapaknya meninggal. Semua udah tanda tangan. Wah, ini roman-romannya kupingnya pensiun nih. Pak Lurah. Ya, Pak. Lurah. Ini Lurah. Lurah? Ya. Lurah belum datang. Oh, kalau gitu, baik, pandangannya temannya Mali nih. Saya tanya teman saya namanya Mali. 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 Makanya gue bilang Mali. Li. Ya. Ya, Pak. Ah, ini Mali. Ini Mali. Mali. Ing. Ya ampun. Bapak ini. Lu ketemu gua. Dandanan lu, Li. Aduh. Apa kayak lenong dinas? Gua kira lu udah jadi lurah. Ya, emang gua orang bodoh. Lu kapan kemarin, Ming? Hah? Gua nyari ngubek-ngubek nyari lu. Katanya lu kerja di sini, Li. Oh, ya Tuhan. Dia nanyain lu. Ini namanya Mali. Hah? Namanya Mali. Mana? Ini namanya Mali. Ini Mali. Iya bener, bilangnya Mali. Ini Pak RT. Ini temen saya udah kayak saudara. Si Iming ini temen saya. Dulu tinggal di sini dulu. Mali. Udah dijual. Yang itu udah dijual. Lu nanya apa sih, Bim? Nanya kan gua bilang lu temen gua. Lu belum tahu, lu belum tahu. Ini RT gua. RT. Cuman budeng. Oh, dulu temen waktu di madrasah, ya ya. Waktu itu kita nyelang mangga dulu. Lah, ya. Lu jangan bilang-bilangin. Iya, yang dulu kan. Ah, dulu. Yang dulu udah dijual itu. Yang dulu. Bukan, waktu saya masih kecil lu pernah nyolong mangga di sekolahan itu kan, masih ingat. Aduh, Li. Anak lu berbicara udah, anak lu. Syeh, anak lu ributin. Anak, Li, anak banyak di pinggang, bini banyak di jalanan. Begitu. Dia mau nyari bini saya. Ya itu bisa diukur. Ngerti berarti. Emang mesti diukur. Lu bener-bener mamalin orang dah. Lebih nih orang diukur. Maksudnya dia kemarin ini di samping mau silaturahmi sama saya ada tujuan tertentu, Pak RT. Maksudnya lu mau nyari bini? Saya mau cari bini. Kita lempengin aja, Li. Mana lempenginnya bini? Bini. Bini? Nah. Mau bini? Hilang. Saya kemari mau cari bini. Namanya saya cari ngubuk-ngubuk ke kampung orang, kan lebih baik kawin di kampung sendiri gitu. Oh iya, nyariin bini. Iya. Orang bukan nyariin bini, bukan. Dia mau nyari bini. Emang bini lu kemana? Gua udah duda. Lu jangan suka bohong, nggak bagus. Le, ya, masa gua bohong. Duda, saya duda. Duda. Udah duda sekarang berarti dia. Kuda. Sampi. Ngapa kuda? Kuda. Gua kenalin nih, lu kan nggak berubah, Ri. Ya. Semua nggak berubah, cuma ini nih, nih. Nah. Ini udah modern, Li, operasi aja mendingan. Ini kayak gua beberapa tahun ya. Coba tegesin, pasti dia kena. Peci lu buka, peci lu buka. Ya, ini isi, yang ya colok orang itu. Dulu perasaan udah pernah tinggal di sini dulu nih. Lah kan gua udah cerita tadi. Nih. Iming nih. Mama. Aduh. Ya. Mana aja Samin? Ya. Belum merubah iming. Lah udah pelukan kayak gitu belum kenal. Iming. Ujung. Berapa tahun ya? Aduh. Anak lu berapa? Anak berapa? Ah, bini gua. Bini lu? Berapa biji maksudnya? Berapa biji maksudnya? Anak lu anak. Anak kok banyak. Ini. Anak lu berapa anak lu? Ya, kayaknya sih kepengen banget punya anak, tapi emang belum dikandalkan sama kuasa sekarang. Dikasih ya. Gua nggak sangka lu. Meja ambruk. Sangka lu. Ambilin warung. Ambilin warung. Warung dopong kemari. Apa kayak minuman kayak makanan kayak, waduh, bener-bener. Agak sangka, gila. Udah pada makan, belum? Belum. Tuh. Udah makan dong. Aduh. Jadi tujuan pertama lu sengaja nyari gua mungkin mau silaturahmi, ada niat lu mencari perempuan. Nggak sangka. Lo ingat nggak waktu itu yang namanya si Ali? Ali ketemu gua di terminal. Ali. Lihat hitam. Si Ali. Ali. Yang belok. Yang belok. Dulu pernah ribut sama gua efek dulu itu. Barangkali belum mengizinkan ya. Lah masuk gua kawin sama Ali. Pokoknya, Min, kalau kita masih dipanjangin, ya Le? Nggak bisa mingkem terus. Itu si Ali ini yang ngasih tahu gua ketemu terminal, datang aja Min ke kampung, ada janda cakep. Nah, lagi ketawain apa lo? Yang janda sono. Oh janda denger dia. Denger emangnya? Emang kuping pilihan. Ngomong-ngomong, Dumenan nih. Waduh, bener-bener gua rasa anu bener lah. Gua kan lu ngomong tadi mau cari bini. Gua sebetulnya segen ngomong sama dia. Jadi maksudnya begini Pak RT. Ini teman kita ada keperluannya, pengen cari bini orang sini, begitu Mas Dudu kan? Ah, pas. Heeh. Nyari bini? Nyari bini. Emang lu bini lu kok? Kalau udah 3 kali kawin mati melulu. Mati mulu mati bininya. Waduh, mati melulu bini lu? Mati melulu. Waduh, kalau yang tahu mah kagak mau. Kenapa? Ya, jangan bilangin sama orangnya. Lu berarti makan jiwa. Lah kan Dracula dia dong. Ming, Kalau laki-laki mau mencari bini biarpun tua, gampang, Ming. Gampang ya? Mau dapet mencari perawan enggak ya enggak? Maksud gue begini, nih, lu pokoknya tau beres. Kalau perempuan kalau udah tua punya anak 2-3 biji kagak laku. Kendor. Rete. Lagi nyari yang bujangan.